Onorá bídiyo mazé za deikkó yían zudi cúruttu foijjonto last foijjonto sailé kessú hotá buzí faribá, kessú bídiyo sai faribá. Yían óilde kemor mazé Kutufalongor eriya, Camp 4, Block D. Éçe ekkán Caritasor ofis, yían ziyánor mazé néki bañc, cíya bañc, faiya bañc, rosi, guna, maincé gór bañdilé gór bañdé dé éçe dase dibollái, ar óilde éçe bútore hoddin telfal ókkol accíl. Te hás gorí furai giyé dé e jiníccín. Ar ekkán hotá ki zano né, kúcir hóbor? Añára Ruáingar gór ekkán uddúa ki no, fura no za. Onorá bídiyo zudi cúruttu last foijjonto sailé buzí faribá. Ekkán góror mazé sek laiggé. 8 taríkor mazé, Maricor 8 tarík. Thaim óiye dé zuúrottu tiriya, zuúror nomás forí mottor 1:30 bazé, 1:30ttu 30 minitottu 40 minitor bútore ki óiye? Oin dóri uiththé. Kintu oin hontú dóri uiththé yían añára hoi no fari. Mogor ki aiccé éçe? UNHCR óite, CICR óite, ar becá bicí mehénnot ókkol goijjé faní olaye. Faní olaye bicí mehénnot goijjé. Ze fanír gari aiccé, fanír gari zudi no maritó, zendilla oin uiththíl guñça kemp 4 zoliyóre uçé kemp 3 dú guñça kemp zoli zaitó. Endilla batac boiyar endilla. Tétolla Allaye basaiyé, alhamdulillah, onorár dua. Hoiddiri cúkuriya, Allar meherbani bicí, Allaye dase ziyán gorí am bála le goré. Toi ehón háli thaimot ze totoi uwá zuúrottu bekkún kempor mazé accíl, bekkún giya CICR uddúa aiccé hoilé éçe sórkar ar faní mariyó bicí mehénnot goijjé. Ar añárar hodún Ruáingga volunteer asé diya, ek théthor hodún volunteer asé, Ruáingga volunteer faní mari diya, uno ó Allah, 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 hondilla mehénnot goijjé dé bái, ende ó bazi añí dekkí, nize sugó dekkí dé, tóile ki? Te étolla tará mehénnotor duara ki óigiyoi, oinnan nifi giyoi, zar zar bote tete mehénnot goijjé éçe. Ki pablik, ki giya. Éçe suru hodún asé dé mehénnot gorí sót nai né, hoctho gorí soul ekkán faile handok gorí loi zagói dé. Endilla asé kessú. Te hás gorí onoráttu bídiyo zudi gom lage, hámaká uggúa share goríba. Ka, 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 sek laiggé. Kintu alhamdulillah, añárar ekkán uddúa Ruáingar gór fura no za, macállah, ó Allah. Etor ofis, eduggún rosi, eduggún jiníc ín bekkín zoli giyói. Mogor ekkán Ruáingar gór no zole, ó Allah, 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 Allah keén basai fare. Éçe yó maincé dhore, sá saman ókkol baáre nela félaiye. Éçe yó kessú maincé ódode ki gorí félaiye, lutfat gorí félaiye, loiyóre dáiyoi, duñri giyói. Éçe dase oin dórile kemor mazé keéngori de hoi faro né? Hodún aiyé de suri goríbolla, hodún aiyé de basaibólla. Añár montú bout zonor duñrai loi zargói, tuáñra añár góror bútore ki buli hoiyóre. Kiyólla ki ó? Ín itará furi zaibó buli dhore, baáre nela félai de. Beluzani mikkí óiye de dahánot zar diya. Uore uçí gelo na.